Ester Mir, annar landsliðsgluggi fyrir íslenska liðið. Þessi stór eða ekki? Þessi mjög stór. Bara risastór leikur, menn þetta leikurinn sko. Og við þurfum að sækja sigur og reyna að tryggja okkur í næsta mót. Ef ég skil það rétt, þá fer sigur á föstudaginn á móti Georgi ansi langt með þetta fyrir ykkur, ekki? Jú. Og þetta er bara mikilvægasti leikur sem að landsliðið spila núna bara í mjög langan tíma. Þannig að við þurfum að undirbúa okkur vel. Og þú koma alltaf meira og meira inn í landsliðið á flottan glugga síðast. Hvernig er tilfinningi hjá þér núna að koma inn í þetta? Bara góð. Maður er alltaf að vera meira og meiri vinur strákana og maður er að komast meira hlutina og mér leið mjög vel í síðasta glugga og vonandi heldur þetta bara áfram. Nú eru ykkar svona helstu leikmenn. Tryggvi er að spila vel á Spáni og Elvar er að koma. Hvert er hlutverk ykkar kannski svona, ef þú verður ekki reiður, eitthvað minni spámanna í svona hóp? Það er bara að koma inn á og berjast. Bara nýta alla mínútur sem við fáum og spila bara á 100% krafti og reyna að gefa hinum strákunum svona smá bríðir. Hvað veistu um georgísku liðið? Þeir eru með mjög gott landslið og eru með mjög góða einstaklinga. En okkur finnst við vera með betra landslið og við teljum okkar möguleika bara mjög góða á móti þeim. Nú var það eins og í síðasta glugga, þeir spila við mjög sterku Úkraínu liði sem þið vinni. Hvað gerir það fyrir sjálfstraustið þegar hópum? Það var margt. Ég meina náttúrulega við töpum móti Spáni nokkrum dögum áður og þeir eru mjög gott lið og unnu Eurobasket, þannig að svo spilum við á móti Úkraínu sem er með, eins og segir, mjög marga góða leikmenn og ég meina liðsheildin skópar þann sigur og það er alltaf betur, liðsheildin betri heldur en stjórnir leikmenn sko. Höllin á föstudaginn, þú er ekki spilað þar fyrir landsliðið, á það? Aldrei. Hvernig, verður það ekki svolítið sérstök tilfinning? Það verður gaman sko. Alltaf verið draumur að fá spil í öllsveitinni fyrir framan landið. Takk fyrir að gangið á þér. Takk.